Alum kơkuh bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, mơnit anai kâo kiăng pơdŏng đĭ hăng tơlơi ruă ruê kơ ană ƀuôn sang ta. Hmâo tơña kơ abih bang bruă yua kơ ană ƀuôn sang ta sui thun jun blan laih, dŏ ngă hlŭn kơ phung roh. Yua anŭn hrơi anai kâo hmâo mơnit mông tơbiă rai pơ anih công viên anai, pơ čar lŏn čar Thái anai hmâo anih dŏ mơdơi. Pơ čar Thái anai ih ƀuh laih, čar Thái ñu lĕ tơlơi pơdrŏng sah ñu ta ƀu thâo lĕ ôh. Rĭm čar, rĭm ƀut, rĭm čar tar ƀar lŏn ala uah či rai ngui, rai sưn, čuă sưn kơ čar Thái anai. Yua kơ tơlơi arăng či rai lăng kơ tơlơi hơdip ñu. Anih khu ñu anai lĕ, ta lĕ anih čar Thái lĕ ñu hmâo, ƀu djơ̆ tui hmâo čư̆ čan ôh. Ngă sang ñu lĕ mơ̆ng tơlơi lŏn čar tơlơi phiăn ñu lĕ ƀu djơ̆ čoh. Yuan pia đào móng, mơsĕ tui lŏn čar Việt Nam tơ ôh. Čar Thái anai. Kăn djơ̆ mơsĕ čar Mi lơi. Čar ñu sa pŏng ñu dih, met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Ñu pŏng kơmeh dih yơh. Ñu pŏng 100 met hmâo mơ̆. 200 met hmâo mơ̆ ñu pŏng. Pŏng kơmeh lah. Anŭn arăng ƀuh tơlơi rơgơi kơnuk kơna kơ ñu anai. Samơ̆ rĭm sang. Rĭm anih ñu khŏm hmâo công viên anai, hmâo ñu yua anŭn, ñu čar ñu anŭn lĕ 90% tơi kơ đạo Phật. Phật yơh prŏng. Tin Lành ƀiă mơ̆, Công giáo ƀiă mơ̆. Yua anŭn, mơi dŏ anih anai lĕ čar ñu anai hmâo tơlơi rơngai. Tơlơi đuaĭ hyu, tơlơi čuă ngui. Tăp năng tơlơi lu bưp hăng tơlơi mơak yơh, tơlơi ñu yua công viên kơ ñu anai. Yuan pia công viên ñu yua đa ƀuh tih anai lĕ sang ñu rĭm anih lĕ ñu hmâo ñu Yuan pia biệt thự. Biệt thự ñu lĕ čar ñu anŭn ƀing pơdrŏng kăt dŏ dŏ biệt thự anŭn anŭn. Anŭn anai kâo tơlơi čun kiăng ruă ruê kơ lĕ, mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam tơi tơña hiư̆m pă ayŏng, hiư̆m pă met. Hiư̆m pă adơi ah, kơ bruă ta anai lĕ sui thun laih. Hiư̆m pă lĕ ayŏng adơi ta ƀing Yuan ñu krŭ. Ñu ƀiă đĭč mơnuih, ñu thâo lăng găp tơ ñu. Pơ ta lu lin dŏ čar rơngiao, lĕ dŏ pơ lŏn čar Việt Nam, ƀu hmâo mơnuih thâo gum gôp ôh. Kăn thâo lăng pơ lơi găp ta. Yua snăn ñu ƀing ih tơña kâo met wa. Anŭn blung hlâo kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang ƀing ih hmâo tơña, kâo mơsĕ tơ ih mơ̆n. Yua kơ lĕ kâo lĕ kâo mơsĕ tơ ih mơ̆n. Drơi jăn kâo đôč, tơbiă ră taih, čar tơbiă ƀơi tač rơngiao. Samơ̆ tơlơi pơmĭn kâo hmâo pha ria lơi, dŏ đăt, Yuan pia đăt kâo hơi mơsĕ tơ ih mơ̆n. Yuan phrâo krŭ thun 2004 đôč ñu. Ñu yua anŭn khỏi 4806 anŭn, ih ƀuh laih. Ñu yua dân chủ, ñu yua. Yua kơ kâo ƀuh ñu thâo gum gôp lĕ. Yuan lĕ, ñu thâo dah ha čô arăng mă anŭn tăm lĕ. Hmâo mia čô čem. Kâo pô kâo dŏ sang krư̆ kâo ƀuh anŭn, met wa. Laih dơ̆ng ƀing ñu ngă kơđi čar kăn lu mơ̆ tơ ñu. Ƀiă đôč. Samơ̆ ñu thâo lăng găp ñu. Pơ anai Jrai rơbê ta. Ta ƀuh. Hmâo mơ̆n mơsĕ anŭn ƀu hmâo. Wơ̆t Jring Jrai đe mơnar ƀu hmâo ôh met wa. Yua anŭn ta lĕ kiăng ta hrăm. Ta lăng tui kơ arăng hiư̆m arăng krŭ arăng, pơ ta hiư̆m arăng krŭ ta. Yua kơ ñu kah, ƀơi yua hiư̆m pă ta kiăng ñu tañ. Kơ bruă lŏn čar anai. Yua anŭn tơlơi kơ bruă lŏn čar anai anŭn ta ƀuh. Ơi Adai ñu dưm laih kơ ta. Anŭn arăng hmâo mưč mơ̆n. Ƀing Yuan ñu mưč mơ̆n, dăng ta pô ta mưč mơ̆n. Tui mơ̆ dŏ čar Thái anai. Ƀing Phật ñu ta kơmpŭ pơmă. Kơ mơnuih, ih ƀuh mơ̆n. Pô pơmă ih. Pơ ta pô anŭn Yuan pia anŭn čri pia đaŏ tơlơi phrâo hiam Yuan yua đaŏ Tin Lành anŭn. Lu pơmă ih. Đaŏ Tin Lành yơh mơ̆n tơlơi khăp prŏng hloh. Samơ̆ tơlơi khăp Tin Lành ta anai lĕ kơnơ̆ng khăp ƀah đôč. Anŭn kâo pap ñe met wa ah ayŏng adơi ƀing ih dŏ lŏn čar Việt Nam ta bưp tơlơi găn tơnap tap lu đa rơkơi dŏ sang krư̆ anai. Đa amĭ ama dŏ sang krư̆, đa djai sang krư̆ mơnă. Ƀu hmâo pô hlơi čuă lăng ôh. Yua anŭn tơlơi anai kâo ƀuh, tơlơi kâo pơhiăp, tơlơi kâo kiăng abih bang hiư̆m pă ta kiăng djru kơ ană ƀuôn sang ta hmâo tơlơi rơngai. Hiư̆m pă ta mă bruă kiăng kơ ană plơi pla ta, thâo ƀuh kâo thâo kơnơ̆ng kơ bruă ta ngă. Anai bruă tơlơi tañ hăng ƀôdah tơlơi rơngai. Yua mơ̆ng kơ ta pô met wa. Arăng ta dŏ tui kơ mơi dŏ čar Thái anai, kơnơ̆ng mơi dŏ, ñu dŏ lăng anai yơh. Sa arăng lăng tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang. Ih hơdip hiam ñu thâo mơ̆n. Ih hơdip ƀu hiam ñu thâo mơ̆n. Ƀu hmâo pha ria lĕ ană ayŏng adơi ta met wa plơi pla ta dŏ čar tač rơngiao dih. Ta hơdip kơnơ̆ng tơlơi mă bruă, laih mčŭp sur, laih dơ̆ng pơjơ̆ tơdruă, laih pơkah phung ană ñu Mi ñu thâo, ñu ƀu djơ̆ ñu thâo. Tăp năng dŏ čar Mi kăn kơnang kơ Mi lơi. Ih ƀuh yơh. Ngă mă kơ ta pô yơh. Grŏng mă ta pô yơh. Hiư̆m pă tơlơi anŭn Mi lăng kơ ta lĕ. Anŭn anai ta dŏ čar ƀơi ih dŏ khŏm ih tuh jia čar anŭn yơh. Ƀu djơ̆ ih mă bruă ôh ih tuh jia ñu mĕt wa. Yuan pia đóng thuế anŭn. Tơlơi Jrai lĕ tuh jia. Ih tuh jia hăng tơlơi mă bruă ñu mơdê mơ̆n. Ih tuh jia ih kiăng nao črông sai arăng djru kơ bruă ih ñu phara mơ̆n. Anŭn anai brơi ta thâo tơlơi anai. Mrô sa ih kiăng ngă tuh jia hiư̆m ngă. Ih khŏm hmâo gŏp. Tah čô ih ƀu dưi ngă ôh. Yua anŭn kâo hmâo hiăp tăm hrơi tăm brơi. Kâo hiăp ƀing dŏ gah Ralai. Tiểu bang Ralai ƀing ñu gah Slot kâo hiăp mơ̆n. Ñu lĕ ôh mơ̆n ôh dơi. Ñu lĕ ha čô kâo thâo ih kơ đĭ čar ñu lĕ. Kâo hmâo pran jua hur har, kâo kiăng djru tơ ih dŏ tơlơi tơnap tap ñu lĕ. Samơ̆ kâo ƀu dưi ngă ôh čô kâo. Kâo lĕ djơ̆ laih ih lĕ anăm miêt ah. Ih ƀu dưi ngă ha čô ôh. Dah ih dưi ngă ih pơdrŏng sah kơ adih kơ anai ih mă bruă ha hrơi 100 đô, 200 đô anŭn mơ̆ sa hrơi. Tơ ih dưi djru kơ ană ƀôn sang ha hrơi, ha blan, ƀôdah ha thŭn tui anŭn yơh. Bruă ta anai ih thâo thŭn mă thŭn dua, 2001 tơ truh anai 50 thŭn laih. Si ih dưi ngă ha čô. Anŭn anai kâo dŏ tui ĕp lăng ñu lĕ kâo dŏ pơ Mi, dŏ tui ĕp kiăng pô hlơi gum gôp hăng kâo ƀu ƀuh ôh ñu lĕ. Kâo khăp mă kơ ană ƀôn sang, samơ̆ kâo ƀu hmâo pô hlơi mŭt hăng kâo ôh ñu lĕ. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh kơ mĕt wa ah ayŏng adơi, yua dah abih bang ană Jrai ta kơƀah hăng tơlơi khăp. Tơlơi đaŏ ƀu lĕ tah, iâu lĕ Ơi Adai mai anŭn yơh. Tơlơi khăp ruă ruai ƀu lĕ tah, tơlơi khăp tăp ƀu ƀah anŭn yơh. Samơ̆ hiư̆m pă, kơƀah tơlơi gum gôp. Ta ră anai ta hmâo laih, mơnuih Ơi Adai ta hmâo laih, tơlơi rơgơi ta hmâo laih. Ih ƀuh ană ƀôn sang ta anai, tơlơi rơgơi kơnuk kơna. Kâo ƀuh ană mơnuih ta anai lĕ. Ih ƀuh dŏ čar Thái, thâo tơlơi Thái mơ̆. Ƀu djơ̆ lĕ thâo. Tăp năng čih tơlơi Thái tăm wơr đeh. Ƀing kơđeh anai. Ƀuh hmâo pha ria lĕ anai, năng ai ƀing ayŏng adơi mĕt wa khŏm dŏ dŏ čar Mi dih. Ta khŏm dŏ ƀu thâo năng anai phung kơđeh tui čih tơlơi Mi, tui hiăp tơlơi Mi anai. Samơ̆ yua hơget lĕ ta ƀu hmâo gum gôp ôh. Yua hơget lĕ ƀu thâo ta ƀu dưi nao mŭt ôh. Črông sai hăng pôl arăng pŏk prŏng lĕ. Mrô sa kâo ƀuh anŭn kơƀah hăng tơlơi gum gôp ayŏng adơi. Kơƀah tơlơi gum gôp yơh. Kơƀah hăng tơlơi luă gŭ. Kơƀah hăng tơlơi pơtrŭn pô. Yua mă tơlơi anŭn anai ñu ƀu thâo jing ôh kơ tơlơi anai. Anŭn anai wơ̆t tơlơi anai wơ̆t kâo, wơ̆t ih lu mĕt wa ayŏng adơi ƀơi plơi pla. Anih lŏn čar Thái Lan anai, dŏ kơdŏp. Wơ̆t mĕt wa khŏm dŏ dŏ čar tač rơngiao. Djăp grăp anih, wơ̆t Canada, New Zealand, Phần Lan, lu brơi ta hmâo tơlơi pơmĭn, thâo gum gôp. Ƀu djơ̆ gum gôp ƀah đôč ôh, ta gum gôp hăng bruă ngă kơ ñu yôm. Gôp ƀah mơ̆n mĕt wa. Mơ̆n tleh ôh. Samơ̆ arăng ră anai arăng tui lăng kơ kiăng hmâo bruă ngă. Tơlơi đaŏ ta kar kaĭ mơ̆n. Ƀu djơ̆ ôh Ơi Adai, Ơi Adai anŭn. Ôh kâo tlaih hĭ kâo anŭn mơ̆. Ñu brơi ta hmâo bruă ngă mơ̆n. Pơ kơ bruă kơđi čar kar kaĭ. Brơi ta thâo mơ̆n ayŏng adơi mĕt wa. Ta khŏm ƀuh kơ tơlơi anai. Ta ƀuh kah, ta pơyơr drah kơtăk, pơyơr pran jua ta. Anŭn yơh, arăng ƀuh yơh. Yua rơnŭk ta anai rơnŭk tơlơi ih ƀuh nao čar Mi tơlơi lông lăng tơlơi pơdrŏng sah tơlơi ung mô̆. Tơlơi kơnuk kơnul. Tơlơi pơđĭ pô. Tơlơi pơang tơdruă. Mai anai mơ̆ ană jing ra. Hlơi tlŏ ih drao drao ñu, hlơi sô̆ sô̆ kơ ñu, hlơi ung mô̆ ung mô̆ kơ ñu, hlơi pơđĭ pô pơđĭ yơh, kơt kĕ kơ ƀuh. Samơ̆ tơlơi anai pơ mĕt wa khŏm dŏ phung hơđeh ră anai, ƀing khŏm dŏ khŏm pơtô wĕ, ană biă, brơi thâo ƀuh, khŏm pơtă wĕ, kơ ană mơ̆n, brơi thâo krăn, kơ lŏn čar, kơ tơpŭ. Anŭn yơh, mơi kiăng. Wơ̆t kâo ră anai, lu ayŏng adơi ta mưč, mơi dŏ ră anai, mơi dŏ čar Thái Lan anai, wơ̆t ƀing ayŏng adơi ñu hil mơ̆ kơ mơi. Ih thâo mơ̆ ñu hil kơ mơi. Ñu hil gih ngă anai ƀu djơ̆ ôh, ñu lĕ djai djel gŏp tan tam yơh ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Tăp năng mưč kơ mơi kơ UN ƀu kiăng ôh gih kơdih ñu lĕ. Anŭn ñu lĕ ih ƀuh yơh. Pô hlơi hiăp anŭn. Ih thâo pô hiăp anŭn. Ñu lĕ mơi kơ ngă chính trị ñu lĕ. Hlơi pơhiăp anŭn. Mục sư Ibrik, ih ƀuh yơh. Dŏ Thái Lan anai ñu tăm ih wê abih bang, ih ƀuh yơh. Anai ră anai hiư̆m pă blŏk lĕ yơh. Anŭn hlơi mơ̆, anŭn. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi pap ñe mơ̆. Tui mục sư Ibrik anai lĕ jing kâo pô hăng ñu lĕ mĕt mơ̆n mơ̆. Mơi krư̆ hrŏm mơ̆ ƀing mơi, pơ năm ha dih. Tơlơi krư̆ ƀu lĕ ta, tơlơi tơnap tap, tơlơi dleh dlan kâo pap mơ̆n tơ ñu, samơ̆ ñu lĕ tơlơi pơmĭn Yuan pia nông cạn đơi. Ƀu chịu tơlơi tơnap ôh. Sa dua lĕ tơlơi krư̆ hiư̆m ñu, ñu kăn thâo. Ih pơdah kơ đĭ tơlơi Yuan ngă sat ih ñu lĕ, ih ƀu kơ dưi ngă ôh ñu lĕ ta soh. Anăm ngă đĭ čar ôh ñu rai pơthai anai ñu lĕ ƀu yơh. Ñu ƀu thâo pơmĭn ôh, ta ngă đĭ čar ta mă lŏn čar Thái hă? Ta mă lŏn kơ čar Campuchia hă? Ta pơdah tơlơi soh ta ngă sat kơ ta. Ta rơkâo hăng tơlơi gêh gal tơlơi phiăn ta pô. Ta hmâo soh ôh, mĕt wa. Ih mơ̆ng Việt Nam dih, ih dŏ čar Thái, ih nao rơkâo lŏn čar Campuchia, ih soh tơlơi phiăn quốc tế. Ƀu djơ̆ lĕ ƀing quốc tế ôh mă, ƀing Việt Nam mă, Thái pô ta mơ̆ mă ih mĕt wa. Tơdah ih ngă mơsĕ anŭn. Anai ră anai abih bang ta dŏ kơdŏp arăng ngă sat kơ ta, ta khŏm pơdah tơlơi arăng ngă sat kơ ta yơh. Ƀu hmâo soh ôh. Anŭn mơnuih ta anŭn Yuan pia ƀu chịu học hỏi ôh. Kơ̆t abih bang Yuan pia anŭn ta trên hết ñu lĕ anŭn dleh mơ̆ mĕt wa. Ta khŏm tui duah. Tơlơi hơdip ană mơnuih ta anai Yuan pia học đi học mãi. Ƀu thâo abih ôh tơlơi hrăm ta. Tơlơi hrăm nanao ta đa abih tơlơi hơdip. Anŭn kâo lăng mơ̆ng truyền báo chí nước ngoài. Ơi Tuân anŭn 78 thŭn laih. Nao mă bằng cấp 12, bằng lớp 12, mă cấp bằng. Anŭn sa čô phung hơđeh tơña, ơ miêt. Ih Tuân ih mă bằng tŭ tŭ yua kơ ih. Anŭn ñu lĕ. Ñu lĕ ơ mơ̆n, ñu lĕ tơlơi hơdip mơnuih ñu lĕ. Ñu kơ ƀuh truyền ñu hai, ƀuh hmâo pha rian lĕ tơ kru ta, ta khŏm thâo. Ñu lĕ tơlơi hơdip mơnuih ta lĕ ƀu djơ̆ ôh hrăm mă săm kuah, ƀu djơ̆ ih hrăm yua kiăng hmâo bằng hăm kuah ih pơdơi, ƀôdah ih hrăm ƀu hmâo bằng kuah hmâo hrăm nanao. Wơ̆t tơlơi hiăp, wơ̆t tơlơi hơdip, wơ̆t bruă ngă. Ta hrăm nanao yơh. Ƀu hmâo pơdơi, ta hơdip pơng čê anai. Ƀu djơ̆ ôh ta hrăm ƀơi anai đôč ƀơi anai hmâo, ñu hmâo tương lai nanao. Ta hrăm. Yua anŭn tơlơi hơdip ƀôn sang. Brơi ta ƀuh. Anŭn ta tui duah mĕt wa, kơ tơlơi hơdip ta grăp mơnit mông grăp rơbĕ, ta khŏm tui duah tơlơi gum gôp. Hơnai lu mơnuih thâo ruă ruê tơlơi thâo gum gôp. Samơ̆ tơlơi gum gôp bah angin đôč. Kơ ka ƀuh asar ôh jing, tơpul pơdê, tơƀuh yơh. Laih dơ̆ng, bơngia pơ-ôk kar kaĭ mơ̆n, Yuan pia tơlơi suai anŭn. Lu yơh, bơngia, samơ̆ angin rê anŭn luh tơƀuh tah. Tui sa sar, tui sar tơ anŭn yơh. Anŭn mông anai kâo bơni mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing hlâo mơnit abih mông laih, mơ̆ng mơnit mông kơ ƀai ƀung đĭ hăng tơlơi ruă ruê Dega News kơ ană.